Evet sevgili izleyiciler, yine çok güzel, çok şık bir klinikteyiz. Operatör Doktor Yalçın Özsoy'un muayenehanesindeyiz şu anda. Kendisi kulak burun boğaz uzmanı, aynı zamanda baş ve boyun cerrahisi uzmanı. Hoş geldiniz hocam. Hocam, horlama ve uyku apnesinden bahsedeceğiz bu bölümümüzde. Horlama ve uyku apnesi nedir, tanımlayabilir misiniz bize? Horlama, gürültülü uyuma. Belli bir tınısı, frekansı olmayan, kulağa hoş gelmeyen gürültüyle uyuma şekline horlama diyoruz ama uyku apnesi çok daha ciddi bir sağlık sorunu. Popülasyonun, toplumun bayanlarda %2'sinde, erkeklerin de %4'ünde gördüğümüz sosyal yaşantımızı, normal fiziksel yaşantımızı, sağlığımızı çok olumsuz yönde etkileyen bir sağlık sorunu. Belirli aralıklarla özellikle 10 saniyeden fazla nefes durmasına apne diyoruz. Apne diyoruz. Uyku esnasında belli aralıklarla 10 saniyeden fazla. Fazla. Öyle mi hocam? Evet. Böyle Hastalık tarif tabir ediyoruz. ettiğimiz süre 10 saniye. 10 saniye. 10 Peki saniye. uyku apnesi hastalığı yaş gözetiyor mu hocam? Çocuklarda da, yetişkinlerde de uyku apnesi olabiliyor mu? Tabii çocuklarda da olabiliyor, erişkinlerde de olabiliyor ama çocuklardaki sebepler daha çok büyümüş bademcik dokusu ve geniz eti dokusu oluyor. Onları baktığımız zaman algılayabiliyoruz. Diğer sebepleri ne çocuklarda çok görmüyoruz ama erişkinlerde bir takım genetik faktörler, altyapısal faktörler var. İşte dar boyunlu, şişman yapılı, gömlek boynunun çevresi 40 santimi aşan, belli vücut kitle indeksi dediğimiz ki belli bir kilonun üzerinde olan hastalarımızda daha çok oluyor. Erkeklerde daha çok oluyor. Ama tabii sporadik olarak çok zayıf bir insanda da uyku apnesi olabiliyor. Yani aslında şişmanlık ve uyku apnesinin çok doğru bir ilişki, yani doğru orantılı bir ilişkisi var. Öyle mi Kesinlikle. hocam? Uyku apnesi hastalığının şişmanlıkla, kilo ile çok büyük bir alakası var. Kilo aldığımız zaman vücudumuzda aldığımız yağlanma dokusunun aynısı gırtlağımızda, boğazımızda da oluyor. Aşağı yukarı arka hava yolu dediğimiz bir yer var ki buranın ön duvarını yutak, arka duvarını yutak ön duvarı yapıyor. Ön tarafta da dilimiz ve küçük dilimiz ve yutak bölgesi var. Burası özellikle sırt üstü yattığımız zaman da damak kasları, yumuşak damak kasları ve küçük dil kasları, dil kasları geriye doğru dilimizi ve yumuşak damağımızı aldığı zaman arka hava yolu çok daralıyor ve havanın geçeceği mesafe neredeyse hiç olmuyor. İçeriden oluşmuş olan karbondioksit dışarı çıkamıyor, dışarıdan gelmek isteyen oksijen içeri gelemiyor. Ve böylece vücuttaki oksijen miktarı çok düştüğü zaman beynimize sinyaller gidip hemen beynimiz tekrar uyanık hale getiriyor vücudu ve yani aslında bir savaş durumu dediğimiz serotonin hormonunu salgılatamıyor. Yani savaş durumunu getiriyor vücudu. Aslında vücut orada gerçekten kendiyle savaşıyor. Savaşıyor. Sempatik sistemi devreye sokuyor ve sempatik sistemde aslında savaş, yani kızdığımız zaman, sinirlendiğimiz zaman vücudun aldığı bir atmosfer ortaya çıkıyor. Aslında Yani biz uyuyup dinlendiğimizi zannederken orada vücudumuz yoruluyor oluyor. Gerçekten bir efor sarf ediyor tabii, uyuyabilmek için ve tabii, nefes alabilmek için. normalde vücudumuzda bir gece boyunca 3-4 defa tekrar eden REM ve non-REM dediğimiz uyku periyotları var. Normal sağlıklı bir uykuda bu evrelerin hepsini geçip bu evrelerin hepsindeki süreçleri yaşayıp tekrar uyanmamız lazım. Evet. Ama uyku apnesi olan bir kişide uyku bölündüğünden dolayı vücut kasları, bütün organlarımız dinlenemiyor. Dinlenemediği için de sürekli gerekli uykudayken salınan bir takım büyüme hormonları, mutluluk hormonları, onların hiçbiri düzgün salınamıyor ve hastanın hayatının hepsi olumsuz yönde teşvik ediyor. Aslında yani kaliteli bir uykunun bizim için ne kadar değerli ve önemli olduğunu hep vurgularsınız hocam. Yani siz hocalarımız hep vurgular. Dolayısıyla kalitesiz bir uyku günlük yaşantımızı da zaten çok kötü etkileyecektir mutlaka, değil mi? Daha mı yorgun hissederiz kendimizi mesela? Tabii ki ya. Uyku bütün canlılar için bir dinlenme biçimi. Yani bazı kültürel, toplumsal farklılıklar olsa da 4-5 saatten tutun da 7-8 saate kadar uyuyan toplumlar var Evet. çoğunlukta. Yani bu da demek ki hayatımızın 1/3'ü. 1/3'ünü uykuda geçiyoruz. Ama bizim uyurken ki kendimizi kontrol edemediğimizden dolayı
bir takım hastalıkların farkına varamıyoruz. Evet. Ama tabii daha çok uyku apnesi olan hastaların yakınları bize hastaya getiriyorlar. Hastaların çok faktörlü olduğundan dolayı gün içinde yorulmalar, sabah yorgun kalkmalar, dayak yemiş gibi uyanmalar, sürekli uyuma isteği, toplantılarda uyuklamalar, kırmızı ışıkta, trafik sırasında uyuklamalar, konsantrasyon güçlükleri, özellikle cinsel fonksiyon bozuklukları, çocuklarda okul başarısı düşmesi, bunların hepsinde bir faktör. Özellikle son araştırmalara göre yüksek tansiyon, hipertansiyon etiyolojisinde ve kalp yetmezliği etiyolojisinde çok büyük zararı var. Uyku apnesinin. Uyku Aslında apnesinin. belki biz farkında bile değiliz uyku apnemizin olup olmadığını. Dediğiniz gibi yakınlarımız bunun farkına varıp doktora gitmemizi sağlıyorlar ama Evet. eğer yalnız yaşıyorsak da bütün bu saydıklarınız bizde uyku apnesinin olduğunda bir işaretliyorsunuz. Neredeyse kırmızı ışıkta uyumak dediniz hocam. Tabii. Toplantılarda uyuklamak. Tabii. Bunlar size bir sevgili izleyiciler belirti olabilir. Dolayısıyla kendinizi yalnız yaşayan bir insansanız takip edebilirsiniz ve bu Tabii. konuda mutlaka Tabii. acilen bir doktora gitmeniz gerektiği işte hocamızın anlattığı detaylardan belli oluyor. Gerçekten çok etkileyebiliyor bütün Uyku apnesi hayatımızı. çok sinsi bir hastalık. Hasta bunun akut olarak farkına varamayabiliyor. Hep başka faktörlere, yaşam düzensizliğine, geç yatmalara, çok yoğun çalışmalara bağlanan bir takım semptomlar getirdiğinden dolayı hep önemsenmiyor, geç bırakılıyor ama özellikle o az önce anlattığım savaş haline girdiği zaman vücut, yani beyin vücudu uyandırmaya çalıştığı noktada kan basıncı 18-20'lere çıkıyor. Normalde 14 olması gereken kan basıncı 18-20'lere çıkıyor. Ve vücutta bir takım hormonların salınımı çok kötü yönde etkileniyor. Sevgili izleyiciler, sizin de eğer bu tip şüpheleriniz varsa kendinizle ilgili ya da zaten biliyorsanız bir uyku apnesi durumu yaşıyorsunuz uykunuzda, lütfen bizi arayıp siz de bilgi edinebilirsiniz. Ekranın altında telefon numaralarımız var. Biz bu programı sizler için yapıyoruz. Bizi arayacaksınız, sorularınızı hocalarımıza Tabii. iletiyor olacaksınız. Peki hocam, biraz daha detaylandıralım mı? 10 saniye kadar nefes durması dedik. Ama mesela bir gecede kaç kere olursa biz uyku apnesini yoğun bir şekilde yaşıyor oluyoruz? Yani aslında şöyle tanım, 10 saniyeden daha uzun süren nefes durmaları periyotlarını apne şüphesiyle biz inceliyoruz. Bu sabaha kadar süren bir süreç midir hocam? Uyku boyunca uyku apnesiyle uyanır mı hastalar? Hastalar bunun farkına varamaz. Yani biraz sonra daha detaylı anlatacağım. Hastaların incelemesinde obstrüktif sleep apne dediğimiz, yani tıkayıcı uyku apnesi. Yani üst solunum yollarında bir engel olduğu zaman oluşan uyku apnelerinde özellikle hastalar bu hastalığın farkında değillerdir. Yani kendilerinin çok iyi uyuduklarını sanırlar, çok uyuduklarını sanırlar. Asla uyku apnesi olduğundan şüphelenmezler. Sadece bunu klinik olarak günlük hayatlarında aşırı yorgunluk, uyuklamalar, konsantrasyon güçlükleri gibi Belirtilerle olur ulaşmış olurlar. hastalara. Peki hocam, hastalar size geldi. Nasıl bir süreç bekliyor onları? Nasıl tanı koyuyorsunuz? Hastalara öncelikle bir genel kulak burun boğaz muayenesi yapıyoruz. Burunlarında deviyasyon var mı? Burun etleri büyük mü? Burun kıkırdak yamuklukları var mı? Alerjik rinit dediğimiz burnumuzun içinde aşırı salgı oluşturan bir atmosfer var mı? Sinüzitleri var mı? Geniz bölgesindeki kistler de bazen etken olabiliyor. Boğaz bölgesinde yumuşak damak düşüklüğü, küçük dil sarkmaları, dil kökündeki şişmanlıklar, bademciklerin büyük olması, biraz daha aşağıda da gırtlak kapağının gevşek olması durumları bizi bu uyku apnesinde bir pozitif veya negatif diye işaretlettiriyor. Ama sonrasında hastanın kesin tanısı için bu muayene bulgularını bir kenara not ettikten sonra mutlaka uyku testine tabi tutuyoruz hastaları. Polisomnografi dediğimiz veya poligrafi dediğimiz hastamızın birçok parametresini ölçebildiğimiz, beyin fonksiyonlarından tutun da kalp atım sayısına kadar, kalp kandaki oksijen satürasyonuna kadar, nasıl ayakların titremesine, huzursuz uyumaya kadar monitörize edebildiğimiz 8-12 parametreye bakabildiğimiz bir gecelik uyku laboratuvarında uykuya tabi tutuyoruz. Ve bunun sonucunda biz bir rapor elde ediyoruz. Buradaki uykunun kalitesi hakkında böyle bilgi elde ediyoruz. Burada hastayı kabaca bu uyku testinden sonra 3 bölüme ayırabiliyoruz. Hafif hastalık sahibi olanlar,
orta hastalık sahibi olanlar, ağır hastalık sahibi olanlar. Bunu bazen klinikle bağdaşıyor, bazen klinikle bağdaşmıyor. Mesela muayenesini yaptığımız zaman üst solunum yolunda anormal derecede darlık olan bir kimsenin apne sayısı düşük çıkabiliyor. Veya tam tersi. Yani yıllar öncesinde sadece muayeneyle yetinerek biz bunların tedavilerini yapardık. Ameliyatlarını gerçekleştirdik ama sonrasında böyle bir objektif olarak bir test var şimdi elimizde. Objektif Uyku olarak testi uyku yapılıyor. testi yani yapıyoruz ve uyku Tam net testine olarak göre ortaya karar tanı konmuş veriyoruz. oluyor ve Aynen. cerrahi müdahale yapılacak mı yapılmayacak mı ona karar değişik vermiş. tedavi seçenekleri var. Öyle mi Hastayla hocam? onu paylaşabiliyoruz. Ameliyat güzel. ve ameliyatsız olarak onların hepsini paylaşabiliyoruz. Birazdan onlardan da bahsedeceğiz. Tabii ki. Peki hocam çocuklarda da olabiliyor bu dediniz. Siz ilgileniyor musunuz çocukların uyku apneleriyle de? Tabii ki bütün kulak burun boğaz doktorunun hepsinin en çok uğraştığı işlerden birisi çocukların Çocuklar. bademcik genizetleri. Bunlar ameliyat indikasyonu, ameliyat gereksinimi şartlarından bir tanesi de hava yolunu tıkayacak ölçüde büyük genizetine ve büyük bademciklere sahip olduğu zaman çocuklarda bu ameliyatın çok faydası oluyor. Özellikle çocuklardaki en büyük faktör vücutları çok genç, çok dinamik, çok hareketli ve enerjik olduğundan dolayı çocuklardaki gün içindeki uyuklamayı, yorgunluğu tasvir etmek çok zor ama en büyük majör bulgusu baş boyun terlemesidir. Uykudayken özellikle baş boyunda terlemeler iyi uyumama yani daha doğrusu derin uykuya geçememe bulgusudur. Bu erişkinlerde de kullandığımız bir parametre. Aileyi mutlaka özellikle uyku sırasında baş boyun terlemesi var mı diye Buna dikkat etmeleri sorgularız lazım. ve Evet. bir doktor arkadaşımız çok yıllar öncesinde bu bademcik büyüklüğünü sınıflandırmış. 1, 2, 3, 4 diye. Eğer 4. derecede büyük bademciklere sahipse çocuklar, ağzını açtırdığımız zaman orta hatta öpüşecek kadar büyük bademcik yapıları varsa mutlaka uyku testi, herhangi bir test istemeden ameliyat yaptığımız oluyor. Ama erişkinlerde durum farklı. Erişkinlerde ise çok faktör devreye girdiğinden dolayı ne yapacağımızı uyku testiyle karar veriyoruz. Karar veriyorsunuz. Peki uyku testinden sonra 3 kademede hastalık hangi aşamada onu belirlemiş oluyoruz. Evet. Sonra bir de ameliyatsız tedaviler var dediniz. Nasıl tedavi yöntemleri var anlatır mısınız bize? Öncelikle hastanın kilo vermesi çok önemli. Hastaların çok büyük bir kısmı obez hastalar. Vücut kitle indeksi 35'in üzerinde olan hastalar. Bu hastalara mutlaka bir diyetisyen konsültasyonu yapıyoruz. Diyetisyen konsültasyonuyla bir süre zayıflamalarını öngörüyoruz. Çok güzel. Böylece birçok hastamız zayıflayaraktan bu süreci daha iyi, bu ameliyatlara ihtiyaç duymadan tamamlayabiliyor. Yani hasta zayıfladığı zaman boğaz bölgesindeki darlıklar da azaldığından dolayı ağır apnesi olan ortaya, orta apnesi olan hafife, hafif olan hiçbir şey olmayacak şekilde dönüştürdüğümüz oluyor bazen. Harika. Yani hastalık aslında kilo verince gerileyen bir hastalık. Aynen. Yani bu kadar da ilintili Aynen. aşırı kilolarla. Aynen. Peki diyelim ki Çoğunlukla. hocam hem kiloluyuz hem de ağır seviyede uyku apnemiz var. O zaman bizi neler bekliyor? Eğer o durum böyle bir durum varsa hastanın tabi bu tedavi seçeneklerini seçerken hastanın yaşı, sosyoekonomik durumu, bu işe ne kadar zaman ayırabileceği, kilo vermesi, çabaları, daha önceki çabaları veya başarısızlıkları hepsi bir faktör. Ama iç cerrahi tedavi noktasına geldiği zaman klasik olarak biz yol açıcı tedaviler yapıyoruz diyebiliriz. Yani burnumuzdan başlayarak solunumumuzun iletildiği akciğere kadar olan nerede sıkıntımız varsa burun etlerini küçültmek mi istersiniz, burun kıkırdaklarını düzeltmek mi istersiniz, sinüslerimizdeki patolojileri yok etmek mi istersiniz, geniz bölgesindeki kistlerle uğraşmak, bademcik yapılarını yok etmek, yumuşak damağı yukarı doğru asıcı ameliyat yöntemlerimiz, küçük dili kısaltıcı yöntemlerimiz, dil kökünde bazı radyofrekans ve doku çıkarıcı cerrahi yöntemlerimiz ve gırtlak kapağının üzerindeki gevşeklikleri yok ettiğimiz cerrahi yöntemlerimiz var. Bunların hepsi bir operasyonda bir insana uygulanıyor değil. Herkesin farklı farklı sorunları oluyor değil mi hocam? Sorun neredeyse biz ameliyat kararı verdiğimiz hastalarda uyku endoskopisi dediğimiz bir yöntemimiz var. Öncelikle ameliyata başlamazdan önce olası yapılacak işlemleri hastayla konuşmadıktan sonra mutlaka ameliyathaneye hastayı alıp propofol dediğimiz daha entübe etmeden yani tam narkoz vermeden
normal uyku halinde bir önce uyutuyoruz ilaçla. O noktada burnumuzdan çok böyle haşlanmış makarna kıvamında burnumuzu rahatsız etmeyecek flexible dediğimiz bir görüntüleme sistemimiz var. Bu teleskopla, flexible kamerayla hasta normal uyurken ki gibi sanki darlığın nerede olduğunu, nerede sorun olduğunu bu uyku endoskopisiyle objektif olarak görüyoruz ve o bölgelere göre çalışıyoruz. Darlık neredeyse oraya göre çalışıyoruz. Öncesinden hastalık, rahatsızlık neredeyse onu tespit edip ona yönelik bir tedavi uygulanmış. Solunum yolu darlığı yani tıkayıcı uyku apnesi dediğimiz bir patoloji olduğu durumunda müdahale etmezden önce mutlaka uykudayken hastanın o sıkıntılı bölgelerini kendi gözlerimizle görüp oradaki sıkıntılara müdahale ediyoruz. Peki tabii ameliyattan bahsedince şimdi izleyicilerimiz hani mesela bu operasyon ne kadar sürer diye merak edecek ama her operasyonun da kendine göre bir süresi oluyor değil mi hocam? Tabii ki yani yaptığımız operasyona göre yani yapılacak operasyona göre süreleri olur. Mesela burun ameliyatları, burnumuzdaki kıkırdak yamuklukları, burun etinin küçültülmesi işlemleri, sinüs işlemleri aşağı yukarı yarım saat, 1 saat sürer. Ama boğaz bölgesi de buna eklenirse, boğaz bölgesindeki darlıklar da yok edilmesi gerekirse, küçük dilin yukarı asılması gerekirse, yumuşak damağın küçültülmesi gerekirse, dil kökünün müdahalesi gerekirse, onlar da kendi başına birer yarımşar saat, 45'er dakika sürer. Yani rahatsızlık eklendikçe tabii ki Sürede ameliyat uzar. süresi de Tabii. ona göre uzuyor ama hepsi birden biz de o rahatsızlığı taşıyacağız anlamına da gelmiyor. Hastaların çok büyük bir çoğunluğundaki patolojiler boğaz bölgesindedir. Öyle yani dil kökünün şişman olması, yumuşak damağın sarkık olması, küçük dilin uzun olması periyotları hastayı çoğunlukla rahatsız eden bölge orasıdır. Oraya da daha çok zaman harcadığımız oluyor bu ameliyatlarda. Peki ameliyat bahsettiğiniz gibi sadece burun bölgesi ise neredeyse yarım saat, 1 saat içinde bitiyor ama eklendikçe süre uzuyor dediniz. Ameliyat sonrasında çok sancılı, çok ağrılı bir süreç bekliyor mu hastalar? Evet, maalesef bu boğaz ameliyatları iyileşirken oynak bir doku olduğu için sürekli konuşurken, yiyip içerken oynattığımız için olsa gerek. Biz çok nazik aletlerle ameliyat yapmamıza rağmen, dokuya çok saygılı davranmamıza rağmen, ameliyattan sonraki süreçteki bakımlarımızı, takiplerimizi çok iyi yapmamıza rağmen boğaz ameliyatları özellikle erişkin yaş grubunda gerçekten ağrılı ameliyatlar. Mutlaka ilaç desteğine ihtiyaç olan ameliyatlar. Ama ilaçlar da destekleyince daha kolay. Bir hafta 10 gün boyunca ağrılı destek vermemiz, ilaç tedavisi kullanmamız gereken ameliyatlar bunlar. Ama tabii iyileşme süreci gerçekleştikten sonra o uyku apnesiz uykunun anlamına mutlaka fark ediyorlardır. Çok rahatlıyor hastalar. hastalar. Örnek verebilir misiniz mesela hastalarınızdan bize nasıl şeyler yaşıyorlar? Ameliyattan sonra, iyileştikten sonra. Bir kere bu ameliyat yaptığımız zaman özellikle boğaz bölgesi ameliyatlarında hasta bir hafta 10 gün gerçekten çok iyi beslenemiyor. Ağrıdığından dolayı gerçekten beslenmesi azaldığından dolayı bir 5 kilo rahat veriyor o esnada. Oradan bir kazancı oluyor. Onun ötesinde uyku apnesi ortadan kaybolduktan sonra uyku apnesi de gerçekten kendisi de zayıflamamızı engelleyen bir hastalık. Uyku apnesinde olan hastalarda metabolizma çok yavaşlıyor. Hastalık kendisinde kiloyu arttıran bir hastalık aslında. Kısır döngüye giriyor vücut. Vücut bu şekilde uyku apnesi olmayınca zaman içerisinde kilosu da düşüyor. Sosyal yaşantısı daha iyi oluyor. Hasta daha mutlu oluyor. Daha sağlıklı ve daha mutlu oluyor. Aslında yani kilomuz var diye uyku apnesi hastası oluyoruz ama uyku apnemiz devam ettikçe de vücut kısır döngüye giriyor ve kilo almamızı da sağlıyor bu hastalık. Kilo veremememiz daha çok yani sağlıyor. zorlanmamızı sağlıyor. Metabolizma yavaşlıyor çünkü. Evet. Metabolizmamızı yavaşlatıyor. Dolayısıyla mutlaka tedavi ettirmemiz gereken bir hastalık. Uyku apnesi tartışma götürmeksizin mutlaka hayat kalitesini çok kötü yönde etkilen ve yaşamı tehdit eden bir hastalık. Yüksek tansiyon ve kalp damarları ve beyin damarlarının içinde endotel dediğimiz bir tabaka söz konusu. Yani damarların içini döşeyen bir yapı bu. Bu uyku apnesinden çok olumsuz yönde etkileniyoruz. Sabaha karşı ani ölümlerin çok büyük bir çoğunluğunun sebebi uyku apnesidir. Hocam 3 derecesi var dediniz uyku apnesinin. Son evrede bir gece içinde kaç kere nefes duruşu yaşıyor hastalar? Bu kriter edilen laboratuvara göre bu sayılar aslında değişiyor ama
Klasik olarak 10 defa, 20 defa, 30 defa setler böyle. 10 defadan az olmuşsa hafif apne, 10 ile 20 arası olmuşsa orta apne, 30'dan fazla olmuşsa ağır apne diyoruz. Neredeyse bütün gece uyku apnesi yaşayan insanlar o zaman acilen tedavi görmesi gereken Tabii bir grup, öyle bir mi gece hocam? boyunca 150 defa nefes duran hasta tanıyorum. Öyle mi 150 hocam? defa boyunca nefesi durmuş ve 150 defa uyanmış bir hasta tanıyorum. Biliyorsunuz. O yüzden genelde hastaların büyük bir çoğunluğu 60 ile 100 arasında seyrediyor ciddi vakalarda. Bu gerçekten hayatı çok olumsuz yönde, yaşamı çok olumsuz yönde bir etkileyen. Vücudumuz bir takım onarıcı mekanizmalara sahip. Bu kadar ciddi bir hastalığı az buçuk da olsa kendi kendini telafi etmeye çalışıyor. İşte o endotel hasarlarını, vücudun oksijensiz kalmalarını tolere etmeye çalışıyor ama gerçekten vücudumuz dinlenmesi gereken yerde bir sonraki güne hazırlanması gerekirken, uykudayken uyuyamayıp vücudumuz bu hastalıkla savaştığından dolayı gerçekten çok yoruluyor. Dolayısıyla günlük hayatımızda bir o kadar etkileniyor. Tabii, O zaman kesinlikle. izleyicilerimize böyle bir çağrı yapabiliriz. Eğer uyku apneniz varsa hemen bir kulak burun boğaz uzmanına gitmeniz gerekiyor. Değil mi hocam? Evet, yani kulak burun bu işte Türkiye'de, ülkemizde kulak burun boğaz doktorları, nöroloji doktorları, psikiyatri doktorları ve göğüs hastalıkları doktorları olmak üzere çok yaygın bir spektrumla ilgilenen doktor arkadaşlarımız var. Bu doktor arkadaşların herhangi birisiyle görüştükten sonra mutlaka bir kulak burun boğaz doktoruna mutlaka muayene olmaları gerekiyor. Çünkü tıkayıcı uyku apnesi bütün uyku apnesi hastalıklarının %85'ini içeriyor. Yani çoğunlukla bu hastalarda burnunda, boğazında, gırtlağında, dil kökünde bir sıkıntı oluyor. Ama ben güncel pratiğimde bunların hepsini ameliyat etmiyorum. Eğer hasta öncelikle kilo vermesini istiyorum. Peki hocam, uyku apnesinde tek tedavi cerrahi midir? Ameliyatla mı çözümü var? Yok. Aslında uyku apnesinin derecelerine göre değişik tedavi yöntemlerimiz var. Ameliyat olmak istemeyen hastalarımızda Evet. ve çok ağır derecede olup da ameliyattan fayda görmeyecek hastalarımızda bir takım ağız içi aparatlarla, bir takım maskelerle, CPAP dediğimiz mesela sürekli hava veren ve tekrar o havayı geri alan BiPAP dediğimiz maskelerle hastayı uyutup normal sağlıklı uykusuna geri kavuşturabiliyoruz. Öyle mi? Bunların hepsini hasta muayenesiyle beraber, hastanın poligrafi, polisomnografi tetikleriyle beraber, filmleriyle beraber yapılacak olan cerrahilerin yararlarını, zararlarını tartışaraktan karar verdiğimiz durumlar oluyor. Daha çok yaşlı hastalarımızda, ameliyat olmaktan korkan hastalarımızda, ameliyat riskini kaldıramayacak hastalarda veya ameliyattan bir fayda görmeyeceğine inandığımız hastalarda daha çok maskeli tedaviler kullanıyoruz. Peki maskeli tedaviler hastalığı geriletiyor mu? Yoksa rahat bir uyku sağlamamızı mı? Yani maskesiz durumda da artık uyku apnesi yaşamadığımız oluyor mu? Yok, maalesef. Tabii teorik olarak bu hastalık kilo verme sonucunda normale dönmesini kriter ettik ya. Belki yıllar içerisinde maskeyle beraber hasta kullanıp normal haline dönebilir ama yani bu maskenin yaptığı şey anlık bir etki, yani semptomatik Aslında bir tam tedavi tedavi yapıyor. edici değil. Değil. Ama Sadece evet. o uyku sırasında uykusunun rahat uyumasını sağlayan bir şey. Bir de sürekli maskeyle uyumak tabii zor bir şey. Evet, hastalar bunu eğer da tercih etmiyor olabilirler. mümkünse ne kadar ağrılı da olsa, ne kadar büyük bir cerrahi de olsa ameliyatın olup bu işten kurtulmak daha mantıklı. Tabii Yani bunların ömür hepsi- boyu bir tedaviden Tabii, bahsediyoruz. tabii yaş, hastalığın derecesi, hastanın durumu doktorla beraber değerlendirilip karar verilmesi gereken bir süreç. Gerçekten uyku apnesi insanın hayatını ve hayat kalitesini, yaşam Kesinlikle. kalitesini çok etkileyen bir Kesinlikle. hastalık. Şimdi bunun farkına varmamız gerekiyor. Önemli olan bu. Ya yakınlarımızı kulak vereceğiz, onların uyarılarını dikkate alacağız. Ya da günlük hayatımızda hocamızın bahsettiği belirtiler varsa o uykusuzluk, uyku alamama, sürekli uyku gelme halleri, değil mi hocam? Dalgınlık, Tabii gün içinde konsantrasyon ve uyuklama krizleri. gibi durumlar varsa, belirtiler varsa Sabah da baş ağrıları, hemen bir sabah baş uzmana ağrısı başvurmamız gerekiyor. Hiç de yabana atılacak bir hastalık değil Çok uyku ciddi bir apnesi. hastalık. Bütün böyle yaşamsal fonksiyonların hepsini korumak için dikkat etmemiz gereken bir hastalık. Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam. Hem teşekkür ederim. uyarılarınız için hem anlattığınız tedavi yöntemleri için. Operatör Doktor Yalçın Özsoy ile beraberdik. Kulak, burun, boğaz uzmanı kendisi. Aynı zamanda baş ve boyun cerrahisi uzmanı. İyilik, sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Bizden ayrılmayın.